أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. گلی تماشاوانن هیجا بقدر و قیمت. خدای تعالی جوه راضی به. خدای تعالی ایشه والهب بینه. خدای تعالی حضور تک مالا و صحت تک جانه و برکت تک مال و. خدای تعالی الآخرت و تک جنت لجنت جی و تک جنار حضرت رسول الله علیه الصلاة والسلام. یلی تماشاوانا ده دین اسلام دا آلیکاریا انسانا پرتشکی مهمه. هانی مشهور گوتنک جی هیه دبین جینار حوجی خلیا جینارایه. ایجاب من ده هر توش مرم ناچه پر ناخوازه جاره مرم خلیه جی تخوازه. لازم تکه تچی خلیه تین. ایجا گری تماشاوانا دین اسلامی دبین مروه خو بنیرن، لمالا خو بنیرن، لجیناره خو بنیرن، لفقیرا بنیرن، لبلنگازا بنیرن، لیتیما بنیرن، پره خو تنه ون نخون جانا بدن وانشی. قواک و داجی دبیج ای باشه وان بدن. خدای تعالی دو قرآن کریم دا دبی کی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. دبيكي حتاني تشتك وتدلي ودا شيرين بقدر وقيمة عنوان ندن دريا خدا دا نإيمانا جدل. هاني ارنكي فيا مرفد زاروكي باب ما آدم داش دبينه كو هابيل وكابيل رابون هناكي حيوانا هناكي ميوه سبزه دانين گویا يعني خدارا اوه چاخي جروجه عشق دهات لید کت یعنی که خدا تعالی بام قبول کریه. هابیل ان ای باش بر حیوان جی جپز جی ان ای باش بردانی ودره. کابیل جی ان ای نباش ای خرابه بردانی ودله. ای تاب ای هابیل قبول بو و ای کابیل جی قبول نبو. ایجا یعنی تماشاوانا مسئله کی برده های حکایه کی از مسئله جورا بیجم. دبی زلامکی هبیه درو سیرو دچه پیاسه کو ایش بکه ایش نابینه و به اجتماله که به اجتماله معلومه پرجی کار نکریه تشتکی جین خارنه ناینه مالج خوراش پیرکا خورا زالکه سیرو قده پیرکاوی یکا حتی اون بیجن به ناموسه به شرفه و اداره دکه نادر یه زلامه خو نابت چی بچم زلامی امرچینه جلی متنن آلیکاریه وید که به جانت تساقبه البته خود رو که دریکی وکه خود مدبینه فلان فلان ایجا کد به شفق پیرکاوی ایجی بخچکا خو جلکی خو دردخه دبی آشته بی جلی من ببه بفروشه بیا قیمت لیه دبی او بوی دبی تشتکی بکره بینه که ایرو برا زاروک تشکی بخون دک ما از تجیمه بخون وکی دنه خود مزنه خود وچاره چک وی انسان هانه راتکه وی جلی دبه بازار او جلی هانه کایی به درهم دفروش به درهم دفروش کوی هر عندي جی خوارنه لگوری وی چاخی کوی تشکی بکره بینه جمال را دنره یک وال وری و گازیت که دبه جبور رضا خوده جبور رضا خوده زاروکین برچینه از برچیمه یا جبو خوده جمرا آلیکاری بین جمرا yardım بکن. ev insan jî radibe hema wî her du dîrhemê jî didewiyê dîlencî û bê ew tê mal. Bê pere tê mal. Tê malê îstî xware serî berwî daye pîreka xwe re dibe hal mesele ev bû. Ê pîreka gavak bi namûs be bi şeref be ji zilamê xwe hez ke wê di ber dilê zilamê xwe bide. Pîreka wî dibe te qenc û xweş kir te en av baş kir te tişkî xerabî nekiriye. Elbet dibe xwedê çarekê çê kabra ve sibe xwedê meznet. Ku dibe şeveq û îndî viya derê piyasê pîreka wî radibe. Aşekî desta heye pê re ku te de qehweyê filan dihêrin, a dibêje te vî aşî bive bifiroşe, çi pê hat te ji me re bidî xwarinê bînî qen ebra zarok bixwin. Ji berê me em ê jî bixwin. Vî zilamê hanekayî diçe piyasê dibê aşê me heye difiroşim. War hese heta berê varê kes di qurşa di vî aşî nade nakir. Tê dinêre wa yek Tê dinêre wa yek masiya difiroşe û deha masî wî tenê mane dibe werin masiya werin êdî keza bê qetiya pirê gazî dike. Ev ya jî diçe balê dibe heyra bawer dikim ma êdî tu jî betilî. Hema tu wan her du masiya bide min ez ê ji vî aşî bidim te û belkî bi kêra îşê te were ez ê ji maşem bû êvar dibe wela bira bira be pir baş e. Aş didê kê her du masiyat tîne. Ku her du masiyat tîne malê zarok çav masiyat dikevin kêfa zaroka tê. Kêfa zaroka tê xanima wî diçe mutfaxê ku biqelê çezkê wan paqijke eskî paqijke dinêre încîkî mezin muazzem încîkî wa dizikê wî masî de. Dizikê masî de xanim tîne dest namê xwe dibê wela binê ewa Xwedê ji me re qismet şand ava vê înciyê Serê şeveqê vê încê ve bifiroşe ka bine çi qet. Ewro axir ew zarokê xwe, pîreka xwe wê wan her du masiya dixwin pê tir dixwin razin. Serê şeveqê hatike wê înciyê dibe ba quyumcîkî, quyumcî dibe wela kek tu bidî min ez ê 50,000 dîrhem bidim te. Werhasil difiroşê 50,000 dîrhemê xwe tîne malê ji xanima xwe re dibe li hal mesele ev bû dibe. Ê divê miştara nego Xweda mezin e, Xweda me dibîne. Elbet wê Xweda çarekî çêke yanî. Kêfa wan tê dinêrin yek li derî dixe. Yek li derî dixe ev ya çe derî vedike yekî belengaz, cilî qetandî, feqîrok. Dibê ji bûna Xwedê tişkî tune hûn bidin min. Dibê wele zarok birçî ne. Ez feqîr im, belengaz im vesaîre. Ev ya dibê bisekine. Dibê wele dibê halê mesela min ev e dibê ez herim seran kî pera bikim. Diçe malê ji xanima xwe re jî dibê dibê wele me viya wa kar kiriye ez ê nîvî wî li rêya Xwedê de bidim vî yetîmê hanê. Radike 25,000 dîrhem û tîne ber derî denêre ku îslamî nelûre. Vir dadigere, wir dadigere ku îslam nexwanê. Ya wela dibe ez çim hundir û hatim. Viye ku ez feqîr im belengaz im. Miştare got ez çikî bidim te. Pir jî ber dikeve neyse. Dibe êvar vî zilamê hanikayî radizê wî yê ku êvarê biro hatibû li derî xistibû tê xewna. Dibê ez bûm li derê te xist. Ê dibê Xwedê je razî ez li te geriyam. Ez vir da çûm, mir da çûm, min ji te re 25,000 dîrem anî. Dibê heyra ez ne feqîrok im. Dibê ez melayket im. Dibê cara ku te de dîrhema da jî ez ew bûm. Bi emrê Xweda, Xweda ji me got xwe re bide vê riya wê ka viya wê wê çawa bike. Û dibê ana jî dibê ku te 50,000 dîrhem kar kir Xwedê Teala got here şika wê ca wê Wê îro wê ça bike, wê şukir bike, wê pera bide nede te îmtihan kir. Xwedayê Teala te di feqîrê de jî îmtihan kir, te di zengînê de jî îmtihan kir. Xwedayê Teala di feqîrê de jî puanê baş da te, di zengînê de jî puanê baş da te, te kar kir yanî. Îca gelî temaşevana hele hele di dewra îro de heqîqeten malê dinyayê biye her tişt. Maalesef li ba hinika biye namûs û şeref û hesiyet û her tişt. Ku xel li serê hev dikuje mêra dikujin bi daha bi bîsta mêra dikujin ji bûna Xwedê. Yani elbette ki em bişxinin ji bo malê dinyayê bira ereba me xaniyê me vesaire feqet bira beriya tevî namûsê şerefa me hebe bira Xwedê Teala ji bo malê dinyayê neke ku yani em nekin ji bo malê dinyayê ku em herin cehennemê em dilê însanan ji xwe bihêlin yani. Em bikin ku li vê dinyayê em li malê xwe siwarin û em bikin ku ji bona vî malê xwe li wê dinyayê jî em herin cennetê em xêra bikin xêrata bikin em herin cennetê ji xwe. Xweda Teala me di feqîr de jî îmtîhan dike me di zengînê de jî îmtîhan dike. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetê Xweda bin.